Sa banwa kang Sibalom, duro ang mga atraksyon nga pwede maadtunan. Mapanatural, human katawo, manami nga mga establisimento, kultural, historikal, kag iban pa. Ang Biyaheng Antique magadara kaninyo kada Sabado, umpisa alas 8:30 hasta alas 9:30 sa aga kang mga nanari-sari nga lugar nga pwede maadtunan, eksperyensyahan, kag mga kultura nga pwede maman-an kang mga kabataan kag mapalapnag sa kalibutan. Or, amo dya naman, fresh. Pag-uli na lang daw, linampusan. Indi ra maistorya. Sa amo ya, mga katribo, mga tsura naman kay fresh pa sa kadya nga aga. Lantawon ta karon kon magpauli, kon ano run atun mga katsurahan. So, dya sa unahan natun nga si Bossing. Bossing. No? So, good morning, mga katribo. Didya naman kita sa bag-ong adventure kang atun Biyaheng Antique, kung sa diin maadto kita kag maglagaw sa may Barangay Vigros Paril, Sibalom, Antique. So, kung makita ninyo, guys, palaka kami. Kag mga, ano pa, mga jolly-jolly. Pero karon ra, ang after ka sa kulaan ra karon, indi ra kami masapak. Kay puro kita kadya patukad. So, mayad lang gid, mga katribo. Indi gid syado kainit. Kay kahapon nag-uran. Kag kaina kaaga nag-uran man. So, mayad lang gid. Kay ayon man ang tiyempo sa kadya, dapat indi lang mag-uran. Para nami gawa ang atun nga pagbiyahe Antique sa kadya nga adlaw. Mga 10 minutes, 5 minutes pa lang ta gapaanaw, mga katribo. Pero pasaka run dayon natun nga paran-awon. Kang aragyan, mga katribo. Pagras Paril. Kon tag-arinit kang mga motor. Pero kon tag-ururan, motor nga mabudlay gid. Mga motor nga mataas. Kag, ano gid din, mga beterano nga mga driver. Kag kon bag-ohanan kaw, indi mag-ano, magdiretso kay delikado. Kapin pa kon patukad ka na ba. Masasaktan ka lang. Kasi Ma'am Ami, mga katribo, ah. So, maadto kita didto sa may Barangay Pagras Paril. Kay anda kadya nga IP Day or Indigenous People Day nanda. So, gin-imbitahan kita nga maadto didto kag mag-attend sanda nga IP Day kadya nga adlaw. Super gid kakapoy. Kay mga month na siguro nga wara kita nag-field, magsaka-saka sa mga bukid-bukid. So, nanibag-og pa gid atun nga kalawasan sa kadya nga adlaw. So, bali, atun nga aragyan kadya, ang accessible lang tana sa motor kag nagabiyahe lang dya is ang habal-habal. Indi kasulod ang mga sarakyan. Kay masyado kabudlay. Bukut tana ti simentado kag lao. Tana. Ang tawag lang, mga katribo. Budlay ang mga magsaka kang motor, pati sa mga scooter. Tama kadalum. Mga naga-trail-trail, mga motocross. Amo da gusto da. May ayam. Sa wakas, we are here. Paano ta man dyan na, mga katribo? Basta makita ninyo ang simentado nga aragyan na, it means dyan kamo sa destinasyon nyo. Grass Paril. Kag dya ginapangunahan kang atun Tribo Pangulo, Ronald S. Sarte. Kag ginasundan man dya kang atun mga Councils of Elders. Ang masunod, amo ang atun mga barangay officials and SK officials. Kag ginapasundan kang atun tribo mangunguma. Ginasundan man dya kang atun mga tumandok nga mangangayam. Tumandok nga mangangati. Nagapasunod man ang atun tumandok nga mananggete kag mananalo. Ginasundan man dya kang atun V. Grasparil Elementary School. Nakit-an sa karon nga tinion. Suba sang una nga aton ginalanguyan, kag nagahatag man tubig sa talamnan, apang karon nagmala, kay wala na sang ulan, ang tawo sa pagkaon amo nawad-an. Ang aton kabukiran sang kahoy nawad-an, bangod sa illegal loggers nga ginpabayaan. Sang El Niño kita iya ginsilutan, malawig nga tag-init naaguman. Karon aton tan-awon ang aton kadagatan. Ang gagmay nga isda, ginapatay, ginapabay-an. Bangod sang polusyon nga kita gintunaan, kay sang basura aton ginhabuyan. Ang aton palibot dapat nga tinluan, para mga lamok aton malikawan. Kay bangod ang dengue nga sakit nga tama kapintas, ang kabuhi sang tawo iya ginauntas. Gani mga bata nga katulad nakon, aton kalibutan, aton nga salbaron. Magtanom sang kahoy sa palibot naton, agud bisan tinga-ulan maangkon. Gani mga bata, aton gidumdumon ang Bas Damlag naton nga mahalahalon, ang aton kalibutan, aton nga tatapon, malawid nga kabuhi aton maangkon. Sa mga tumalambong nga nagapamati karon, kabay pa nga kamo may nakuha nga leksyon. Buligi nyo kami, pag-ampo sa Ginoo, nga kita iya tuytuyan sa kauswagan. Salamat, salamat sa inyo pagpamati. Kabay pa nga inyo gid ini mapangabuhi. Kay kami sa karon ang magapauli, malawid nga kabuhi ikabuhi. Salamat, salamat sa inyo pagpamati. Kabay pa nga inyo gid ini mapangabuhi. Kay kami sa karon ang magapauli, malawid Malawid nga kabuhi ikabuhi. Eduardo. Kag pag-abot sa ila balay, ginhubad niya ang igot sang iya sapatos, kag ihaboy sa higad. Naigo ang tuhod ni Lola Andy nga rayumahon nga nagaligid-ligid sa salog. Aroy ang tuhod ko, Diyos ko! Nakadumdom si Tiyo Andres sing malawig nga si Clarito indi kahibalo bisan magtig-ang, si Eduardo wala sa pagsapot sang hampang. Kag si Tiyo Andres lamang ang nagapanglaba sang iya mga panapton. Sa isa ka adlaw, si Lola Andy nagsiling, "Clarito, Eduardo, kari kamo nga mga bata. Magpakabuot kamo nga mga apo ko. Kay si Sarah, indi ninyo tunay nga iloy. Ang inyo iloy ay dugay na namatay." Kag pumiyong ang iya mga mata. "Lola, Lola, ayaw kami pagbayai." Thank you. So, mga katribo, natapos na ang activity kang Barangay Gasparillo. Dyan kita sa portion nga kung sa diin nanamian gid si Bong Go, si Bornok, kay igma run, mga katribo. Ano, basin ka na? Basta kan-anay, indi gid kita magpaurihi. Yes. Oo, magman. Mga katribo, fact gali about sa may Barangay Gasparillo or V. Valentin Gasparillo is amo dya, mga katribo, ang pinakarayu, sara sa pinakarayu nga barangay kang Sibalom. So, amo dya ang gusto ko gid kag handum ko gid nga adtunan kag syempre, naadtunan natun, mga katribo, dahil may IP Day sanda or adlaw kang mga ati. So, nabilong ang V. Gasparillo or Bad-as dati nga ginatawag sa sara sa 13 ka barangay kang Sibalom nga IP community tanda. So, amo ya ang makita natun sa likod, mga katribo. Yes, amo to ang Porras nga portion nga bukid. Tapos ang sa pihak, boundary kang Miag-ao, San Joaquin, kag syempre Sibalom, mga katribo. Kag duro dya mga tourist attractions, mga katribo. Kag sara, basi maadtunan natun ang falls nanda, may patio man ka ati ridya. Kag ang nami ridya karay, tama ka maalwan mga tawo, mga katribo, ridya sa may Bad-as. Amo lang ra gani ang budlay kay daw hindi accessible gid kamayad ang aragyan sa may paadto sa may barangay kang Gasparillo kay umpisa sa may unahan kang barangay kang Labayagan, may dyan nga portion nga dyan lang gid hasta ang sarakyan, mga katribo. Tapos mapanaw run kita patukad pababaw. So, hindi iya laglahug nga patukad lang nga patag, kundi as in nga pasaka kita na, mga katribo. Raon ang sanda. Te, namit man ang pagkaon. Approve. Approve kita na. Ano ginkanta mo kaina? Nandi. Kaya po. Guy. Ano pa gid ang nakaon ni Ma'am Ami? Manok. Lechon manok ilahas. Dan. Ilahas nga manok. Nga malaka mo lang makaon. Plagsa lang ilahas sila sa bukid lang ha. Yes. Wara lagi nasagod ila lang. Pero dya sa may Valentin Gasparil, ila sa iban. Kita, sa Kalatian, ibabaw, ilahas nga manok. Ila nga manok. Maruyog kini adlaw kikimi tanan. Ako si Mrs. Ami Susi Albanbuena Mariano, ang IPED focal person kang bilog nga Sibalom. So, di ba, sa kaya, ma'am, no, ano kita, naghiwat kita kang IP Day ridya sa V. Gasparil, kag sa may dyan man sa iba natun pa gid nga kabarangay, no. Mangkot lang ako, ma'am, kung ano gid ang importansya kang paghiwat kang dya nga IP Day. Importante gid nga i-selebrar natun kag hiwatun ang ginatawag nga IP Day ukon Adlaw kang mga Tumanduk. Kay ginahimo natun ria para nga madumduman kang mga kabataan kadya ang mga kostumbre kag mga kultura natun nga kauna ginahimo natun kag kadya amat-amat run nga nalipatan. So gusto natun ibalikan kag ipakita sa mga kabataan sa diin para indi dya malipatan nanda kag madara gyapon nanda sa adlaw-adlaw nga tanan. So, pwede mo kami matugroan ka sample, ma'am, kung ano mga initiatives or program ang inyo ginatugro para sa mga IP people's right? Ang mga initiative ukon program nga makaselebrar kita kang ginatawag IP Day, i-tap natun ang atun nga chieftain ukon tribal leader. So, chieftain natun sa kada IP barangay. And then, ginaplanuhan ria kaimaw kang mga elders, kag kaimaw man collaborative effort, kaimaw kang mga teachers sa amo nga barangay ukon amo nga ICC. Kay ang gina-celebrate natun nga IP Day, bukut lang ra ti kuon nga purely ana kang barangay, involved man pati ang school. Kay tungod ang mga kabataan natun, nagapakita dyan, may tribal dance, may kumpuso, may sari-sari natun nga may binalaybay, kag dya tanan, collaborative efforts kang mga kabataan natun, no, sa eskwelahan kag sa komunidad natun. So, duro gid gali nga mga maman-an nga mga learnings ka kung ano, kung kada hiwat kang Indigenous People Day. Ti kon sa ano, ma'am, sa Sibalom, pira ka barangay ang may dyan nga naano run nga IP sanda? Sa banwa kang Sibalom, ang data, nagpangayo kami ridto sa NCIP Province of Antique kay Ma'am Charlene Panaguiton Rosales, ang atun head province kang NCIP, ang dara na kara is Province of Antique and Aklan. So, sa data ridto, napagkit run nga ang sa Sibalom, may 13 kita ka barangay nga na-belong sa IP ukon sa Ati community. Ang rang barangay, Igcococ, dya ra makita sa southern part kang Sibalom, Igcococ, Villafont, Lambayagan, Salvacion, Igsuming, Maasin, Sitio Suok Iganya, Sitio Suok Cabladan, Sitio Suok Apong, I mean, ang sakup ra ka Cabladan, and then Lambayagan, V. Gasparil, Tabung-Tabung, Tordesillas, Imparayan, kag ang kadyang last lang natun is Bugnay. So, duro run man pa gid, no? So, bilang sangka focal person, ma'am, ka IP, ano mga biggest challenges or gina-face kang mga IP ridya sa atun nga banwa? Duro gid, eh, no, ang mga challenges. Kay tungod nga halin sang una, ang mga IP natun ukon ang mga Ati daw may discrimination bala. So, thankful kita sa government natun, kay tungod nga na-priority kag natugroan kita kang program, tungod man ria sa atun Republic Act 8371. Ano rang Republic Act 8371? Ang Republic Act 8371, nagasaysay dyan ra kang rights and privileges kang mga IPs, no? So, amo ri ang ginatawag man natun ang RA 8371 EPRA Law. So, ang EPRA Law nga ginatawag is ana ri program ang ginatugro ria sa mga IPs, ang EPRA is Indigenous Peoples Right Act. So, dyan kara natun makita ang four bundles of right, kag mga benefits kag mga, ano tawag kaya? Diretso nga ukon pribilehiyo para sa mga IPs. So, sa kadya, ginatugroan priority kang government natun, kag daw wara run na-discriminate, eh. Daw nami run ang program kay tungod nga ginkilala man ang mga tumandok ukon ang mga IPs natun. Mga project ra, gina-tap tana kara ang mga tribal leader. Sa amon tana kasi kay ako na-belong ako sa DepEd. So, ang sa amon tana kara may priority ang mga teacher applicant natun nga dyan napagkit sa DepEd Order number 62 gani, no, sa ano ra, sa for employment nanda. So, bukut lang ti dyan kara kay as long as sa government, priority gid tana ang mga IPs kon once nga may ano ikaw, may ginatawag ikaw nga COC or Certificate of Confirmation nga na-belong ikaw sa IP. So, kung mag-apply ikaw sa military, priority man ikaw sa work. Ginatugroan gid tana ka priority, ano. So, dyan gid kara. And then, kung mabasa natun gid, sipat-sipadun natun ang Republic Act 8371, duro nga mga rights and privileges nga nabutang dyan gid nga para sa mga IPs. Kag ang mga challenges lang dyan kara kay so far sa ibang barangay, sa kabukidan, duro pa ang mga IPs man nga wara pa sanda ma-validate ukon makilala gid kay tungod nga bukut lang ti basta-basta nga ang pag-entra sa mga IPs nga ginatawag, no, kon ang anak kang ano natun, kang indigenous people. Ang antes ikaw mag-entra gina-CI anay, so, history mo bul-un, di lang kara kuon nga masulud lang ikaw. So, mapa-register lang ikaw. So, dapat may ano gid, may validation gid nga ginatawag kay kang nagligad nga binulan, imaw kami ni Tatay Budlong, si Tatay Budlong ra si Mr. Virgilio Ocario, ang atun ria CAB chairman kang province of Antique, CAB chairman consultative advisory body, naga-advocacy kami sa barangay nga IPs. Kay ginalantaw namun, kag gina-emphasize kananda, ano bala ang andang kinamatarung sa mga dunang manggad. Sa mga dunang manggad natun, kay amo ra gani nga nagaselebrar kita ka IP Day, kay para proteksyonan natun atun dunang manggad. I-preserve. I-preserve natun, pati ang kultura natun. Bukut lang ti dunang manggad, pati ang kultura natun man, no? Kag ang kinahanglan gid dyan kara ang respeto sa sara kag sara. Ano, member ka? Sa ating viewers. Ha? May ano pa, outro? Closure, closure. Wait lang. Pwede mo lang, ma'am, ano, siguro, ano tawag ka? Maimbitar lamang, ma'am, sa December, ano ba? Sa Tapos, mahambal kung mga ano pa yung future plans sa mga ginapa-register pa bala nga, ano tawag gani kara? Yung wara. Ano lang guro ako. Ma-announce lang guro ako nga rugya sa Sibalom. So, rugya sa Sibalom, no, very lucky gid ang Sibalom kay tungod nga gin-recognize gid kita kang Municipality of Sibalom through kay Mayor Giancarlo Occeña, nga tana gid nagtugro kanatun kang kahigayunan nga makilala ang mga IP sa Sibalom. And through man ra kay Sir Rodel, no? Rodel Isler, ang atun nga chairman sa municipality sa tourism natun. Kay tungod nga sa kadyang December 9 na magselebraran kita kay ika-third Municipal IP Day sa Sibalom. So, nalipay gid kami, kay mismo kami man natalupangdan man sa banwa kang Sibalom, kag nakilala, kag sa December 9 nga ra, Municipal IP Day, showcase riya kang talent, skills nga mga IP nga ipakita natun ridto, no? Ipakita namun ridto sa banwa kang Sibalom nga duro ang naman-an ka mga ati ukon mga IPs natun nga wara pa naman-an kang iba. So, amo ra nga ako gid tana as ati man, member, ang mahambal ko nga indi natun pag-ikahuya nga kita ati or na-belong kita sa IP kay tungod nga bahul gid ra nga bulig kanatun kag lantawon natun nga bisan ati kita, duro ang mga bagay nga masarangan natun kag mahimo natun, no? Mangin proud kita nga tumandok. Kay makabulig gid iya kanatun kag ang sara pa gid, ma-motivate natun ang iba man nga indi magmayha kay kauna may discrimination, sa kadya wara run kay priority kita kang government. So again and again, salamat gid Mayor Giancarlo Occeña sa pagtalupangud ka mga IP sa Sibalom. Kag bukut lang ti rugya sa Sibalom, sa nagsari-sari natun nga banwa kang Antique, kay ang IP rugya na-belong sa tatlo mong, Cuyonin sa isla ra. sa Cuyo kag sa Batbatan. And then, ang Iraynon Bukidnon ang sa norte nga bahin kang Antique, kag ang dya sa southern ang ginatawag nga Ati. So, tatlo ka ICC o kon tatlo kita kang indigenous peoples dya sa Antique. So, amo lang ra, no, kag gapasalamat gid kami sa DepEd mismo, sa kay Ma'am Eleanor Morales Dagala, Doctor of Philosophy, nga tana gid kara nag-encourage kanamun nga nagatugro ka chance nga i-advocate gid namun kag itugroan gid kang nagakaigo nga pagtalupangud ang mga IPED school natun, no? Kay kadya duro run ang mga school nga mga bag-o nga nagsulud sa IPED, kag amo man sa atun nga IP community. Thank you so much. Maglagaw kamo didya sa amun probinsya, indi paglipati nga lagawan kag bisitahan ang banwa kang Sibalom, kung sa diin ma-experience ninyo ang hidden gems kang Sibalom. Before we end our live video, we would like to thank our mayor, Mayor Gian Carlo F. Occeña, and our Municipal Tourism Officer, Mr. Rodel C. Esler. Don't forget to like, share, subscribe, and follow our FB page, Experience the Gems of Sibalom, and our YouTube channel, Experience Sibalom. And if you have any suggestions for our next adventure, please comment down below in this live video. Thank you! Sibalom is now renowned for its tagline, "Experience the Gems of Sibalom," as we explore the magnificent ecotourism destinations and natural wonders of the municipality. Tourists have the opportunity to embark on unique and natural adventures, explore captivating natural attractions, unique delicacies, safe and comfortable accommodation, and immerse themselves in the warm hospitality of the local community. It is formulated to enhance access and standards of tourism destinations and services, and promote the tourism potentials as a center of ecotourism and natural adventure destination in Antique and Western Visayas. Gani, dali mga abyan, imawi kami sa paglagaw sa mga nari-sari nga mga establisimento, mga pwede naton maadtunan sa banwa kang Sibalom. Daad kamo namon nalipay sa paglagaw ta sa aton probinsya, mga kaabyan. Magkiritaay liwat kita sa sunod nga paglagaw kada Sabado sa mga manami nga turismo sa banwa kang Sibalom. Yoka Artiansa Remix.